Mae angen eich help chi ar Lyfrgell Genedlaethol Cymru. I ni eisiau clywed eich barn chi ar ein gweledigaeth ni am y dyfodol. Wrth i ni lunio'n cynllun strategol ar gyfer y 5 mlynedd nesaf, i ni'n awyddus i fod yn ateb eich anghenion chi. Ein pwrpas ni erioed yw casglu, cadw a rhoi mynediad i wybodaeth yn ei holl ffurfiau. Mae'n casgliadau yn ein helpu i ddeall pwy ni a'n lle ni yn y byd. Ein gweledigaeth 5 mlynedd yw cael ein cydnabod fel un o'r llyfrgelloedd cenedlaethol mwyaf blaengar ac arloesol yn y byd, gan rannu gwybodaeth am Gymru gyda phobl Cymru a thu hwnt. Byddwn yn ymestyn yn casgliadau fel eu bod nhw'n adlewyrchu'r ystod iawn y brofiadau sy'n ffurfio'n hanes a'n diwylliant, yn rhoi'r mynediad ehangaf bosib i rhannu ar-lein a'i gwneud nhw'n fyw, ac yn chwarae rhan ganolog ym mywyd Cymru gan ddarparu cyfleoedd i bobl Cymru. Byddwn yn defnyddio technolegau digidol yn llawn a datblygu cyfleoedd newydd i gydweithio gydag eraill, gan annog a chefnogi dysgu ac ymchwil, a bod yn sefydliad sy'n gosod sylfaen ar gyfer y dyfodol. I ffindio allan shwt allwch chi gyfrannu at ein gweledigaeth strategol, plis ewch chi'n gwefan.